Хәзер кунактар килә. Өзер әтлә, ишетәһеңме? Хәзер. Матур күлмәгемде киям дә. Былай да матурһың, яһәтрәк өстәл тотырга кәрәк. Тәм-том, емеш еләү култыртайым. Яһәтрәк бул. Хәзер әсәй. Сәлам, Айзилә. Ниндәй тамаша бында? Тәмеркәстәрҙе ҡуям. Булды шикелле. Әсәй, өстәл әҙер. Айзиләтим! Мине ишетәһеңме ул? Ниндәй спектакль бара бында? Күрмәһеңме? Семәрҙә ҡурсаҡ театры. Ҡурсаҡ театры имеш. Нимә уйлап таптың тағы? Бына нимә? Ҡурсаҡ бикәләр батшаһы. Юҡҡа ваҡыт әрәм итмә. Йәш рәссамдарға һинең ҡурсаҡтарыңдан файда юҡ. Ә бына мин уларға әллә күпме нәмә өйрәт алам. Маҡтанырға оҫтаһың инде. Ярҙам ит һуң. Бер үҙемә 4 ҡурсаҡ. Өлгөрә алмайым. Тағы нимә? Һинең спектаклеңдә ҡатнашырға ваҡытым да, теләгем дә юҡ. Күҙең генә уйна. Хуш! Ҡайҙа киттең, Семәкәй? Ысын спектакль ҡарарға! Күрҙегеҙме, беҙҙе саҡырыу ҙа юҡ. Уй, нимә булды ул? Кем утты һүндерҙе? Семәкәй, һин шаяраһыңмы унда? Шаулама. Спектакль башлана. Башҡорт дәүләт академия драма театрының Мирхәйҙәр Фәйзи пьесаһы буйынса эшләнгән Ғәлиә Баныу спектаклен ҡарарға тәҡдим итәбеҙ. Спектаклде ҡуйыусы режиссер, РСФСР-ҙың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре Рифҡәт Исрафилов. Рәссамы, РСФСР-ҙың халыҡ художнигы Ғәлиә Имашева. Ишеттеңме? Нимәне? Ҡуйыусы рәссамы Ғәлиә Имашева тине бит. Театр рәссамы Ғәлиә Имашева йәшәгән осорға ул ҡуйған спектаклгә дөрөҫ юлыҡҡандар тимәк. Бер нимә лә аңламайым. Был спектаклдең Семәргә ниндәй ҡаҙалышы бар? Оноттоңмо әллә? Семәрҙә арҙаҡлы рәссамдарҙың ижадын өйрәнәбеҙ түгелме һуң? Ғәлиә Имашева тап шундай рәссамдарҙың береһе. Театр сәнғәтенә бар ғүмерен бағышлай ул. Башҡорт сәхнәһендә ҡуйылған күп! Ә дөрөҫөрәге 200-дән артыҡ спектаклгә декорация эскиздары уйлап таба рәссам. Семәкәй, син ҡайҙа юғалдың тағы? Стәрлетамаҡ театрына! Тағы ла спектакль ҡарарғамы? Һине, йәш рәссамдарҙы театр рәссамының эше менән ныҡлабыраҡ таныштырырға кәрәк тә инде. Барып, өйрәнеп ҡайтайым. Так килеп еттем. Театрҙың баш рәссамына сәләм! Сәләм, һин кем? Семәр тапшырыуының хужаһы Семәкәй бит мин. Һәммә сәнғәт донъяһында мине белмәгән кеше юҡ. Билдәле рәссамдар араһында ла таныштарым етерлек. Әле бына йәш рәссамдарҙы театр сәнғәтенең эше менән таныштырып йөрөйөм. Азамат ағай, ярҙам итмәҫһегеҙ микән? Театр рәссамдың эше бик ҡыҙыҡлы ул. Азамат ағай, әйтегеҙ әле, театр рәссамы эшен нисек ҡора ул? Иң беренсе пьесаны алам да уҡыйым. Рәссам уҡый пьеса. Шунан уйлаша. Шунан ҡәләм алып һүрәт төшөрә башлай. Унан һуң мин эшләйем эскиз. Эскиздан һуң макет. Эскизы аңлашыла. Макет, уныһы нимә була тағы? Макет ул бәләкәйскенә сәхнә. Был макетта, шунан без сәхнәлә зурайтабыҙ. Декорация килеп сыға сәхнәлә. Был макетты ниндәй спектакль өсөн эшләнегеҙ? Ҡалай ҡыҙыҡ! Сағыу! Был макет Семәкәй эшләнгән Аптыраҡ дигән спектаклгә. Ошо йорттар сәхнәлә 2 метрлык. Алар ҡапҡа кеүек асыла. Ошо кәртәләр, аста аларҙың тәгәрмәстәре бар. Артҡы план өҫкә китә. Сәхнә асыла. Хәтәр генә декорация! Эй, макет бит әле! Буталам да ҡуям. Үҙемде ысын театрҙа һымаҡ хис итеп киттем хатта. Актерҙар бында декорацияла. Буталмайҙармы ул? Юҡ, буталмайҙар.
Айдар. Менә монда бәләкәс кенә бит ул. Ошо станок сәхнәле 2 метр. Ошо ботак 4 метрлык. Шуңа артистларга урын бар эшләргә. Менә бу макет Бәндәбикә һәм Еренче Сәсән дигән спектакльгә эшләнгән. Ак тукмалар бар бит, анда буларга тиеш тамгалар, сәхнәлә күренә. Ул макет сәхнәлә декорация булгас, ул әйләнә, анда түңәрәк бар. Шул әйләндерә бу декорацияны. Бұл бағдарды Бәндәбикә әулия яшәгән орнына кешеләр килеп бәйләгән. Хыялдары тормышка ашын дип теләгәннәр. Сәмәкәй, менә ошо декорациялар ярдәм итә артистларга образдарын яхшыртырга, асырга. Азамат агай, аңлатыгыз әле. Декорация нисек эшләнә һуң ул? Макетта эшләгәч, мин анда буяйм, шуннан соң эшләйм чертеж. Чертежларны мин бирәм цехтарга. Цехтарда эшләйләр менә ошо декорацияларда берничә цех безнең столярный, слесарка бездә бар. Шуннан теге сварочный цех бар, бутафорский цех, художественно-декорационный, монтировочный, костюмерный, реквизит бар. Весь менә шулай бергә йыелалар и сәхнәле корыла декорация. Бутафор, мутафор, светофор. Телдә әйләнмәй хәтта. Нәмә һуң улар? Карарга буламы? Күрергә буламы? Бына Сәмәкәй, без художественно-бутафорский цехта. Менә ошо әйберләр эшләнгән Шәүрәкәй дигән спектакльгә. Ул асын түгел инде, менә исен күрһәтәйм әле. Күрәһең нисек эшләнгән? Кайда? Шулай. Бу калактар. Калактар менә буялган калак. Ашай дип ашайдар. Биләктәрдә эшләйдер ондан. Он, һау, клей, халаларында. Ул кибәлә, шуннан буяла. Күрәһеңме? Менә ошо тамга. Еңел генә ул. Эшләнгән шул пенопласттан инде. Менә кадан күрәһең нисек эшләнгән. Карап торганда ысын һымак. Ысын булса ул авыр. Сәмәкәй, һин сәхнәдә ысын усак ягалар дип уйлайсыңмы? Юк, менә кара әле. Көл күмергә әйләнмәс бурын тая һалайым бына. Менә Сәмәкәй бында бөтә декорация хаклана. Күрәһең нисек анда? Күпме әйбер йыелган. Был Корсактар Аптырак спектакльнән. Аңлашылды. Шәп спектакль куер өсөн йөкмәткеле сагыл декорация кәрәк. Шулаймы, Азамат агай? Декорациялар гына түгел, костюмдар да матур булырга тиеш. Менә Сәрвәр апайын китерде яңа эскиздар. Шәүрәгә дигән йыр бар. Хәмәтша Бурангулов шул йырда ишетеп пьесаны язды. Сәмәкәй, был яңы Шәүрәкәй спектакльне эшләнгән костюмдар. Яңа пьесаны укып сыккас, һәрбер геройда, артистты, актерды күз алдыма китереп, һүрәткә кагыга төшерәм. Токумалардан төрле костюмдар эшләйм. Ана. Уларның һәрберендә нинди итек киелергә тиеш, нинди биләктәр, нинди токума. Бына мин магазиндарга барып, эскизләрне алып барып, һәрберенә токума хайлап алам. Бына Сәмәкәй, каралы, бына тегенсе апайда мин эшләгән эскизлар буенча матур костюмдар тегәләр. Бына Сабираның күлдәге ошо эскиз буенча эшләнгән. Бына инде Рафига апайдан күлдәге борынгы тәңкәләрдән яһалган. Айзилә тим. Каралы. Күпме костюмдар. Янең теләгәнен киергә була. Әңгәмәгез бик фәһемле булды. Рәхмәт һеҙгә. Белгән күргәндәреңде яшәрсәмдәргә лә өйрәт Сәмәкәй. Безнең спектакльләргә килегез. Яшь рәссамдар да, Айзилә лә театр рәссамының эшенең асылына төшенгәндер дип уйлайым. Хушыгыз! Хуш, Сәмәкәй. Я, нисек, аңланыңмы инде хәҙер? Нимәне? Күрҙегеҙме? Тырышыуым бушҡа гына булған минең. Яңлышаһың, Сәмәкәй. Белгәнеңде иҫбат ит һуң. Театр рәсеме без ҡараған спектаклдың биҙәлеше өсөн яуап бирә. Декорация тип атала ул әйбер. Театр рәсеме Ғәлиә Имашева тураһында ла белдем. 200-дән артыҡ спектакль өсөн декорация уйлап тапҡан ул.
Костюмдарҙың да эскиздарын эшләгән. Зирәк кенә икәнһең. Тик кенә ултырган һымаҡ булһаң да, күп нәмәне отоп алғанһың. Өйрәнергә теләгем ҙур минең. Өйрәтесем дә шәп тип ебәр. Әйе, йәш рәсемдәрҙән дә өйрәнергә була. Нимә әйтергә теләгәнеңде аңланым. Алда Семәр күргәнмәһен. Семәккә ҡара әле, ниндәй матур һүрәттәр. Ҡайҙа? Ҡарайыҡ һуң. Яугир Салауат тип атала был рәсем. Мәсетленән 9 йәшлек Назир Каримовтың һүрәте. Эшләнеше буйынса ҡатнаш техникаға ҡарай. Акварель һәм фломастер менән эшләнгән. Яугир Салауатты ҡурҡыу белмәҫ, ҡыйыу итеп эшләргә тырышҡан егет. Атта сабып барған сағын һүрәткә һалған. Һүрәттә хәрәкәт күренә. Матур ғына һүрәт килеп сыҡҡан минеңсә. Ҡариҙел егете Олег Янбәтов Семәргә күп һүрәттәр ебәрә. Ана, ҡаралы, был юлы ул аракал ҡулланып, аппликация эшләгән. Ҡариҙелдә көҙ тип атала был композиция. Йәш рәссам ағастарҙың һыуҙағы күләгәләренә тиклем эшләп ҡуйған хатта. Миңә ныҡ оҡшаны. Был рәсемде Баймаҡтан Фидан Ишемғужин эшләп ебәргән. Уға 7 йәш. Һүрәт графика төрөнә ҡарай. Артҡы планда шарлауыҡ, ә алда урман хужаһы айыуҙы эшләп ҡуйған йәш рәссам. Живопись төрөнә ҡарай был һүрәт. Акварель менән эшләнгән. Ауырғасынан 6 йәшлек Ришат Ибатуллиндың рәсеме. Тубырсыҡ йыйыусы тейенкәйҙе һүрәткә һалған йәш рәссам. Йылы төҫтәрҙә эшләнгән һүрәт ҡағыҙ битенә дөрөҫ урынлаштырылған. Йәш рәссам ветеран олатаһының портретын эшләгән. Баймаҡтан Илзиҙә Билалованың рәсеме. Илзиҙәгә 12 йәш. Ылартаһының портретін яратып эшләгәне күренеп тора йәш рәссамдың. Хатта медал ордендарын да онотмаған. Акварелдың бөтә мөмкинселектәрен ҡулланып, матур ғына портрет эшләп ҡуйған Илзиҙә. Йәмле йәйгә арналған был һүрәтте 5 йәшлек Динара Хәлилова эшләп ебәргән. Йәш рәссам Ғафури районынан. Акварель һүрәттә йәшел төҫ өҫтөнлөк итә. Сөнки йәшел йәйгә хас төҫ. Йылы төҫтәр менән эшләнгән был һүрәттең композицияһы бик ҡыҙыҡлы. Тау битләүендә, ундағы өйҙө лә бик ентекләп, еренә еткереп эшләгән йәш рәссам. Был һүрәттән йылылыҡ бөркөлә минеңсә. Бөрйәндән 9 йәшлек Вадим Сағитовтың рәсеме. Графика төрөнә ҡараған был һүрәттең эшләнеше бик ҡыҙыҡлы. Айзилә, ипләйһеңме? Мин һиңә өйрәткәйнем инде. Иң тәүҙә ҡағыҙға балауыҙ һылайһың. Аҙаҡ туш менән ҡаплайһың. Кипкәс, үҙеңә кәрәк һүрәтте сыймаҡлайһың. Вадимдың композицияһы күп планлы. Ана, ҡара әле. Һүрәткә ҡарап ауылда барған бөтә хәл-ваҡиғаларҙы ла белеп була. Вәт ҡыҙыҡ! Белореттан Нәркәс Хажинаның рәсеме. Гуаш менән эшләнгән. Яҙ миҙгелен һүрәткә һалған Нәркәс. Ана, ҡара әле. Һалҡын төҫтәрҙә эшләнгән был һүрәттә зәңгәр төҫтөң төрлө сағылышын тапҡан йәш рәссам. Йылы яҡтан ҡайтыусы ҡоштарҙы ла эшләп ҡуйған хатта. Хәрәкәт һалынғас, һүрәт йәнлерәк булып киткән минеңсә. Шулай итеп, бөгөнгө Семәрҙең еңеүсеһе Ғафури ҡыҙы Динара Хәлилова. Ҡотлайбыҙ! Беҙҙе тағы ла сағыу, йөкмәткеле һүрәттәрең менән ҡыуандыр. Еңеүсене билдәләнек. Хәҙер ҡайтһаҡ буламы? Хушлашыр алдынан йәш рәссамдарға адресыбыҙҙы әйтергә онотма, Айзилә. Йәш рәссамдар, киләһе Семәргә сағыу һүрәттәр, оҫта ҡул эштәре ебәрергә онотмағыҙ. Беҙҙең адрес Өфө ҡалаһы, Ғафури урамы 11, Тамыр студияһы, Семәргә. Хушығыҙ! Хушығыҙ!